Lakhain ko rapli Deopani constituency ke parlo Borpothar executive engineer PWD road division angkang athak arnam lang pi mate apar Deopani alang royalong dolong kahing no etpena jok kedam tang ningkan please se prangpen kimrang pangcheng ponlo bonta asai ke klempen atangka jingbar bedera jok penangan asai klempen ington pon ko sonsi thek ponlong Bonta kiram tanga porahut penangan news channel pen birta alualong pardun ron pen paklang pona joksi bangso dolong Karbianglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang adimalong dampen puthot ke patang ponji aphan lamchak chepi ponlo lapen local MSC Sharban Kumar Telenga setami Langroy parai rong ingkoy susiarat akiduk kisung chinisi CEM aphan bangso dolong patang pivek nang jipu radakar ialam palisi pini labang sosai kikim kerang ponbom thek ponlong lo kikim kerang atung lapen lamthe nang kapachini duna tengke non ciklojon thom kalite ciklojon priang bong patang edji pusi pachini la sojok upper Deopani raratum ning karong lapen ning kangsam anparta kachoro lamthe pachini dun Menye non la sodelong cikim kecing labang ning to nilitum ningarong piglo rap tum sitame kadu vitame dak citu cerabdun lo ilahai non mat lagi patang paprabji phansi nilitume chunurilo lapen aku laso non aci claim tu lo kadu we rap tum anda citudun pet pense non bangke ya son ki claim pon thulo bang sodelong ke non alang tum kecing pen thot ke tang thekji pen patang ila tum ASEAN pertama ini tumhan kangon din sopen aso delang na patang pi bang sin tum ke chunung dilo lapen non klem bom pertama ningarong piklo ke patang thegi lapen klem pon bom pon ningarong lo isi akenang sorabang men power bang pabat nang jilang non sai ke klem atum bang proxy nerkep ansido lasi labor bang pabat lote saita prapon chechi bokajan penananterang Karbianglong live